ojama nga daw kayo eh. Iurong natin to para makaano siya. Balikan na muna ulit, no? Mga ojama ka. Ojama ka daw. Ojama ka naman, Tita Miki. Ne, ojama ne. Ginagod kasi. Ayun, akong tugtog din. Anak ko wala pa din. Parang wala lang. Ubusan ng power ang gusto nyo, ha? Sige, pauwi pa, be. Abay, ewan ko sa'yo. Sa sobrang tako mo, dumanda lang ako sa mitako. Power, Nay. Chikara, Nay. Aro ka. Madalo. Genki, genki. Genki, genki mo ka. Genki, genki Tatsuya. Genki, genki, pai, genki. Talagang sumasalpak eh, no? Yahoo!